Mahnung vom Hanns Glückstein. De Hannes stiehlt dem Parrer zwee Hinkel aus em Hof un färscht sich im Geheime doch vor der Gottesstrof. Wie dann die Glocke sunntags zum Kerchgang laden ei, do traut er mit de Liesel sich in die Kerch kaum nei. Indes die Orgel mächtig im Gottesheisel brummt, do wart de Hannes ängschtlich, bis de Herr Parre kummt. Un richtig, bei de Predigt, mit vieler Worte Schwall, verzählt der alte Parrer den schwere Sindefall. Ich weiß, wer es gewesen, ich kenne ihn genau, ich könnte nach ihm werfen, nach ihm und seiner Frau. Dann schwenkt er sei Gebetbuch mit hoch erhobenem Arm. De Liesel un em Hannes werd's doch e bissel warm. Un wie de Parrer zornig sei Buch zum Himmel reißt, do secht die Liesel ängschtlich: Hannes, bick dich, der schmeißt.